E comme 'a veco nera. Eh! Disco music italiana spiaggia libera! 'A casa nun me pozzo arritira'. Tu comm' 'a vire? Aggio già saputo 'a verità. M'hanno visto abbracciato cu n'ato e cu 'o telefonino m'hanno fatto nu filmino. Comme faccio chesta vota a m' 'o nega'? E comm' 'a veco? A nera, comm' 'a veco nera, mamma mia, comm' 'a veco nera. Stefano! Ciao guagliù! Radio FM Music e Television, Television, e Television FM Television, acchiappate, spartetevelo, ah, non m'importa, le cerco scusa e m'adda perdonà, tu comm' 'a vire? Nera. Nera, comm' 'a veco nera, mamma mia, comm' 'a veco nera, 'a veco nera. Un saluto a tutti speaker, tutti i speaker di Radio FM. Rimane vaga tu mamma, Renato De Carmine. Ho clonato, come si chiama quello? Di Paoli. Oh. Clemina per chi sta in dei casi, con il con tutto. Salvatore Di Paoli. E comm' 'a veco nera, mamma mia, comm' 'a veco nera, 'a veco nera, comm' 'a veco nera, chill'uocchie 'e na pantera nera nera. Già veco 'e valigie fore 'a porta e tutt' 'ammericate 'a capa rotta. Eppure si m'accide nun me 'mporta, le cerco scusa. T'ha perdunata. Tu comm' 'a vire? Comm' 'a veco nera, mamma mia, comm' 'a veco nera, 'a veco nera, comm'. Thank you, do you go with me? Oh, you are very nice, can speak, please, love my people. Sicuramente avrete modo di conoscere tutte le canzoni, tutti i 10 brani qui in questa stupenda radio, Radio FM Music. Comm' 'a veco nera. Comm' 'a veco nera. Sì, già da oggi potrete comprare e acquistare questo disco Il Pariatore di Mimmo Dani 2014 in tutti i negozi con la distribuzione di Zeus Record. Dobbiamo pariare perché io sono il pariatore. No, no, non riuscivo a collegare un mestiere quest'anno che potesse finire con Tore, perché avendo fatto tutti i mestieri che finiscono con Tore, tipo, che so, pittore, muratore, sardatore, non poteva mancare il pariatore, il vostro cantautore, passando la palla a loro, i pilastri, le trave di collegamento, i fondatori che hanno fondato questo fondamento fondamentale, ai Falco. Eccolo qua Salvatore che spenderà due parole anche per la... Grande, grande Mimmo, quest'anno sicuramente sarà un gran tormentone. Tormentone. Il tuo disco, vabbè, una cosa meravigliosa. Volevo farti i saluti anche da parte di Nello Dierna che sta in ascolto. Grazie Nello, sei un grande giornalista, ma prima del giornalista sei un grande uomo, ti voglio bene. Acchiappa te, alla mia sposa. Se ti chiama pa te fa ascì e t'affaccia 'a fenesta pe me sentì. Nun truvavo 'o curaggio pe te parlà, l'emozione ce sta, ma ce l'aggia fa. Io nun torno cchiù 'a notte pe te pensà. Ma che me ne c'hai? Cosa voglio fa? Con l'anima, salimi. Ah, fra poco i proprietari ci voglio, ma tu mo te ne vuoi, ecco. La mia sposa! Domani diventerai la mia regina sarai. Deluderò mai perché ti amo e tu lo sai. La mia sposa, la mia sposa. La mia rosa, caso pazzo sulle te. Arrangiamenti, direzione, arrangiamento e direzione Nuccio Tortora, un grande maestro alla batteria Gianluca Mirra, basso Gaetano Diodato, Paolo Del Vecchio, Nuccio Tortora, Alessandro Tedesco ai fiati, Gianfranco Campagnoli, Gaetano Campagnoli. Ci tengo perché comunque a citare perché sono dei grandi musicisti per quanto riguarda il nostro panorama musicale della nostra napoletanità. E niente, un saluto ad Espedito Barrucci per il fonico, Mimmo Dani 3 per quanto riguarda il Facebook. La mia sposa, la mia regina sarai. Vero mai che ti amo e tu lo sai, la mia sposa. Salutiamo il manager tutto fare autista, lui, il grande Nicola Marina, manager di Mimmo Dani. Per contatti telefonici, chiamare lui, Nicola Marini, 338 27 58 202 per le vostre feste in tutti i pizzi del mondo. La mia sposa. La mia sposa. La mia sposa. Tu lo sai, la mia sposa. Nato di te. Innamorato di me. Giurerò la mia sposa, figli farò la mia rosa, io griderò caso pa sulle te di te. Ah! Niente, chiudiamo con questo colpo grosso, poi vi saluto perché oh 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 mara, bulimi oh mara. Sì, in estate c'è da divertirsi perché i bambini vogliono andare al mare, per cui questo padre non vuole. E nemmeno a montagna io si ingoppo neve, ma non sapete via via. Il padre vuole andare in montagna perché è geloso della moglie, perché la moglie è buona, capite? E non vuole portare i figli sulla spiaggia, lui è geloso, molto geloso, senti, sì. Le portà, oh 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 mare, bulimi oh mare, oh oh papà. Porta voglio voi. Io sono geloso mamma, se metto solo a mezza, nulla ognuno passa a guardare. La verità che sono geloso e l'ombra mia, e certi volte non mi saccio controllare. Oh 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 ma, bulimi oh ma, papà. Tengo pronto qua sotto, o gamberri a roulotte, io volessi girare, ma non vi piace viaggiare. Tenete sempre questa idea fissa, e poi finale mi facete fissa, sempre in coppa sta spiaggia. Voi mi volete portare?